Good evening po. Siklaud tamu pu para keng Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan. Alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ning pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. Mayap a bengi kekatamu ngan pu. Aldo pung Biyernes ning ka-28 Domingo ning karaniwan a panaun. Kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayaduanan. Para king kapasalamatan da ri pamilya nang Sardas at Luz Medina, Trina Yazon, Nomelita Ballesteros, Joy Mendoza. Para king aldo rang kebaitan di Chanel Beatriz Atencio, Hernan Medina. Para king espesyal a intensyones da ri Saint Jude Thaddeus Parish Fiesta Committee 2021, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, pamilya nang Mister and Missus Lenin Malang, pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Rael at Jun Pamintuan, Patricia Isabel Perez, Errol R. Sanchez, Daryl Francis Sanchez, pamilya nang Derek at Flor Sanchez, pamilya nang Mark Yazon, Mario Pasion, Mister and Missus Marvin Pascual. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Mylene Soberano, Benson Ong Senior, Ruby Garcia Pamintuan, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Pamphilo Verganos, Michael Fernando, Cynthia Layag, Lilia Halyare, Emeline at Takao Inoue, Josephine Palafox, Rogelio at Felix Hetutua, Adoracion Dimson, Sam Gabriel Uliege, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king pamanantabe at proteksyun ning Banal a Espiritu, kareng pamilya nang Ani Razon, pamilya nang Antonio at Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie di Norma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Juanita Pingol, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Macario, Leticia, Cesar David, Mario Manapul, Rita Vergara, Rogelio Pagio Junior, Alice Franco, Larry Senior at Thelma Madrid, Gloria Castillo, Levi, Marcelita Robledo, Edgardo Verano, Oscar, Eris, Nenita Manalo, Domingo Arsenia Manalo, Abelardo Cortez, Emiliano, Nieves Sablan, Teresita, Angel Sablan, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu rin, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Antipona para king pamagmula. Nung ika, O Ginu, tatandanan mu la ring kasalanan mi, ninung makapibata kareti? Dapot mamatawad ka, O Dios ning Israel. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, ing mabilug a Santa Iglesia ngeni, pagmasusyan ne ing kafiesta nang Santa Teresita ning Avila, metung a birhen at doktor ning Santa Iglesia. Sisian tala ngeni ring kekatamung kakulangan at aduan tamu king Ginu ing kayang kapatawaran. Ginu, ikang magkalub king Espiritu ban makatuki kami karing bakas nang Santa Teresa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang liguran nang e mu nanung Santa Teresa. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang minye mistikung kapahayagan at kabiasnan kang Santa Teresa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan ning kekang Espiritu, pepalto me kang Santa Teresa ning Avila, ban pakit ne king kekang Santa Iglesia ing daklat ning kabanalan at dapat nang tuntunan. Kapamilatan ning banal nang turu, palablaban me sa kekami ing metung a kapagnasan para king tune kabanalan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Nanung malyari tamung asabi tungkul kang Abraham, a pipumpunan ning kekatamung lahi? Nung i Abraham mipabanalan ya pauli na mu ning nanumang depat na, abibitasa kung atin yang apaparangalan, dapot e ya migparangalan arapan ning Dios. Uling king kasulatan sasabian na, i Abraham meniwala ya king Dios, at pauli na ning pamaniwala na, kilala neng banal ning Dios. Ing taung magobra, tatanggap yang upa. Ding upa na, e la metung a regalu, nune metung lang bage penintunan na. Dapot potang ing taung alang apakit a inobrahan na, nune mu ing kasalpantayanan na king metung a makapagbanal karing makasalanan, kanita ing kasalpantayanan na yang kilalanan ning Dios, antimong makapagbanal keya king arapan na. Iti ya kabud ing amanuan nang Aring David, kanitang migsalita ya tungkul king kanuanan na ning taung tatanggapan ning Dios antimong banal, e pauli na ning nanumang depat nang mayap. Nuan la retang pepatawaran ning Dios king karelang karokan, detang tikpanan na kasalanan. Nuan ya ing taung e na nasingilan ning Ginu karing keyang pamikasala. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing dalit a pakibat: Ika Ginu ing kakung kambilan, kakatmuan mu ku king tula ning kaligtasan. Ulitan taya pu. Ika Ginu ing kakung kambilan, kakatmuan mu ku king tula ning kaligtasan. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan at penupaya king keyang kakulangan. Maligaya ya ing tau king Ginu alang atrasu at alang kapamiraitnan king keyang pusu. Ika Ginu ing kakung kambilan, kakatmuan mu ku king tula ning kaligtasan. Kanita linapit ku keka Ginu, at pisyag sablang kasalanan a makasalikut kaku. Ngaku, ikumpisal ku king Ginu ing sabla kung kasalanan, at keka namang deyu ing beyatan ning kasalanan ku. Ika Ginu ing kakung kambilan, kakatmuan mu ku king tula ning kaligtasan. Tumula kayu king Ginu, tumula kayu ikong banal, ikong sablang ating malinis a pusu, tula ikulisak yu. Ika Ginu ing kakung kambilan, kakatmuan mu ku king tula ning kaligtasan. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya. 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 Ita ngan pu, mata ku keka lang imuklat, O Ginu, ban kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kabang misasaksakan la ring libu-libung tau, angga king mipapandamusak na la, i Jesus migsalita ya pa mung mumuna karing alagad na, ngana, Pangilagan yu ing lebadura da ring Pariseo, ngaku wari, ing pamagbanal-banalan da. Alang bage makatakap a e milantad, at alang lihim a e mibulalag. Nanu man ing sinabi yu king maralumdum, maramdam king masala, at nanu man ing sinitsit yu king silid, mikulait manibat karing bubungan. Sasabian ku kekayu, kakaluguran e yu pitatakutan ding makapate king katawan, at kaybat ala nong arapat pang marok. Sasabian ku kekayu, nung ninu ing sukat yung pitakutan, tumakut ko king Dios, a kaybat nang mekamate atin ya pang upayang mugse king impyerno. Wa, sasabian ku kekayu, tumakut ko keya. E ro wari pisasali mung mura ling 5 denas? Makanyan man metung man karela e ne kakalingwan ning Dios. Agyang ing buak yu makabilang, inya e ko tatakut, maigit ko kaulaga kesa karing dakal a denas. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. I Joros pu, i Joros, ing anak a kayabe mi keni king kumbintu. Ing anak da pu ri Koyang Joel at i Ate Dek, i Joros, ing pangunakan ku. Atin ku pung panakut ngeni keya. Atin kung panakut ngeni kaya, potang akit na naku agad-agad, mamulai ya kang tatang na, o kaya kang ima na, dati pu, kukulitan na ku. At ne pu kasi king kapangutang ining anak a kayabe mi king kumbintu. Potang akit na naku, lalung-lalu na potang alimbawang atyu naku king sala, king kumbintu, mamangan ku, lapitan na ku. Siklaud pu, Among, ngana. Kaybat magumpisa neng mangutang. Ninanu ka, Among? Nananu ka, Among? Nanu yan, Among? Misan biniru ke iting anak, ban kanita, tuknangan na na kung kukulitan. Ulan yu nung nang gewa ku. Likas ke salol ing anak. Likas ke pu shorts ing anak. Kalukas ku king short na, misdan ya, mipamulala ya, mebigla ya, meka de na asahan ita. Tinakut ya, agad-agad minta ya kang ima na at pekilik ya. Inyang atyu ne kang ima na, ing anak, milaku itang sibi na. Bakit? Uling balu na, atin yang kayabe, atin kaya mamantabe, atin kaya ngeni makalawe. King mipasiag a ebanghelyu pu nganang migsalita ning Ginung Jesus, e da la mu wari pisasali mung mura ring 5 denas, ngana ning Ginung Jesus. Makanyan man, metung man karela, kareti, ngana, e ne kakalingwan ning Dios. Buri nang sabian, ing e gana-gana, ding sabla-sabla, balu no ning Apung Ginu, e na la kakalingwan. At ne pu king kasanting kalagu ing amanung tinunggen na ning Ginu, ngana pang menuglung, ngana pang sinabi, "Agyang ing buak yu makabilang," ngana. "Agyang ing buak yu makabilang, inya e ko tatakut," ngana ning Ginu. "Inya e ko tatakut uling maigit kayu kaulaga. Mas maulaga kayu kesa karing dakal a denas," ngana king mipasiag a ebanghelyu. Anti na mu waring sasabian ning Ginu karing tau, karing alagad na, king kaurasan a ita, ngana mu wari, ating Dios a kekayu mamantabe. Ating Dios a kekayu kayabe. Ating Dios a kekayu manyese, inya ing takut sukat mung milele. Inya ing takut sukat mung milele. O ita pu mismu, ing payabut na ing puntu na ning mipasiag a ebanghelyu. Simple ya mu pu. Ing sablang takut milele, nung balu mung keka atin mamantabe. Ing sablang takut milele, potang balu mu ikang tau atin keka lalawe o makalawe. E wari pu ding anak a mangalati, matakut la king dalumdum. Ale, meka di kayu, karing anak yu, o ding apu yu. Ding anak a mangalati, basta't king madalumdum, matakut la den. Ding anak potang ala lang akakit, lalung-lalu na potang madalumdum na, anu manu la, gumagala. Kumyak la. Inya pin pu ding anak, potang madalumdum, mas buri dang dapat atin lang kayabe, atin karela makalawe. At deti alang aliwa, nune ring matua ra. Ale? Kekatamu pung Kapampangan, pane tayang gagamitan iting amanu e, lalon o lalawen. Lalon, lalawen. Ing lalon, lalawen, gagamitan taya pu king pamanyasikasu, pamanyese, at pamaningat. Alimbawa, masakit ya mu ing metung a tau, siguradung ing kutang tamu, ninung lalawe kaya? O kaya ing doktor mu, kutnan na ka ning kakilala mu, ning siping mung bale, ninu ing lalaweng doktor keka? O kaya naman pu, dakal la ring bisita, e mu ngan alingunan, pasaup ka karing kayabe mu, ninung lilingun lalawe karing bisita? O kaya naman pu, atin kang pagobra, atin kang paobra king kekayung bale, karing magobra, neng kai, atin kang kutang karing tau, ninu ing lalawe karela? Ninu ing lilingun karela? Kahit pa man din po sa Filipino, sa Tagalog, di ba, may sinasabi tayong ganyan. Yung iba maririnig natin sa kanila, "Hangga't ikaw ay nasa poder ko," ngana, "ligtas ka. Wala kang dapat ikatakot." Bakit? Uling ating lalawe karela, ating mamantabe karela. Anak pa rin pu. Ing pu kanung anak a malati ing bingut. Balu mu mu pu kanung balu king anak, madalas kanu king anak, kikyak ya king aduang sangkan. Ing anak kikyak ya, bakit? Mekad maranup ya, danupan ya. O kaya naman pu, ing anak kikyak ya, bakit? Mekad uling tatakut ya. Panamdaman na ning anak na magdili-dili ya. Ikang matua, potang ing anak maranup ya, nang gawan mu? padeden me, pasusuan me, ban kanita, milako ing, ban kanita, tuknang neng gumaga, kumiak, ale. Ing anak pu, nung tatakut ya, nang gawan mu, kargan me, kilikan me, ban kanita, mipaindatu ne. Bakit? Uling balu na, atin kaya magbante, atin kaya lalawe. O yan pu, ing payabut na ning mipasyag a ebanghelyo king balang metung kekatamu. Ing takut milele, potang balu mung keka atin makalawe, makabante. Talakad ko ngan pu. Ginu, balikdan me ing mitmung lugud ining kekang balayan a makatipun ngeni keti, kapamilatan ning kekang Espiritu king katapatan at kapasalamatan keka. Pakiramdaman mu sana reting panalangin a payabut mi keka, at ngaming ngang manigapu, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ulitan ye pu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king Santa Iglesia, parati ya sanang talan matalik karing turu nang Kristo, alang takut kenuman, king belwan a ing Dios e ne kalingwan kapilanman. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk ding bansa, kapilanman sana maging makabuklat la pusu't kaisipan king karelang pamamahala, king belwan a alang makatakap a e milantad at alang lihim a e mibulalag. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang miyembru ring Catholic organizations, agyang mangailangan lang maragul a sakripisyu, parati ra sanang gampanan mitmung kasalpantayanan ing karelang katungkulan, balang malawe at ting katuliran arapan ning Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatang ngang makatipun ngeni keti, ing mumuna ta sanang pagobran ya ing kasalpantayanan ta kang Kristo, ban makilala tang banal arapan ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Iyabe ta la mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Sardas at Luz Medina, Trina Yazon, Nomelita Ballesteros, at i Joy Mendoza. At para king anibersaryu ning kebaitan da ri Chanel Beatriz Autencio at i Hernan Medina. At para king espesyal a intensyones da ring Saint Jude Thaddeus Parish Fiesta Committee 2021, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Balang, familia Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Rael Jun Pamintuan, Patricia Isabel Perez, Errol R. Sanchez, Daryl Francis Sanchez, familia nang Derek at Flor Sanchez, familia nang Mark Yazon, Mario Pasion, at i Mr. at Mrs. Marvin Pascual. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Maylene Soberano, Bensong Ong Senior, Ruby Garcia Pamintuan, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Pampilo Berganos, Michael Fernando, Cynthia Layag, Lilia Hihalyare, Emily at Takao Inoue, Josephine Palafox, Roelio at Felix Hetutua, Adoracion Dimson, Sam Gabriel Uliege, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king pamanantabe at proteksyun ning Banal a Espiritu, king familia nang Ani Razon, at king familia da ri Antonio at Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Juanita Pingol, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Macario, Leticia, Cesar David, Mario Manapul, Rita Vergara, Rogelio Pagyo Jr., Alice Franco, Larry Senior, Telma Madrid, Gloria Castillo, Levi, Marcelita Robledo, Edgardo Verano, Oscar Ereze, Nenita Manalo, Domingo, Arsenia Manalo, Abelardo Cortez, Emiliano, Nieves Sablan, Teresita at Angel Sablan, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Jesus, dirinan mu keng sikanan a lub king turu nang San Pablo. Patawaran mu ke sana king kekeng dewakan at ilako mu ring kekaming kasalanan. Ban king tauling aldo makapakiabe kami kang Abraham, a kekang pepabanalan kapamilatan ning keyang kasalpantayanan. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa mi miglalang, tanggapan mu sana reting ain a daralan mi king kapurian keka. Antimo nung makananu mung ketula ing pamidaun at pamagsakripisyu nang Santa Teresa ning Avila king bie na para king kasuyuan keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing ligaya da ring kekang santu, ligaya mu mu naman. Potang parangalan mi ing karelang meritu, parangalan mi ing sarili mung kalam. King bie ra keti king yatu, dirinan mu keng atularan mi. King pamakisamak da karin banua, pagkalub mu kekami ing karelang pamakikaluguran. Karing panalangin da para king kekang Santa Iglesia, pagkaluban mu keng sikanan at kambilan. Iting maulang kapulungan da ring talapatutu, agyagan da ke sanang sumulung king tagumpe ban makirake karela king korona ning alang kapupusan a ligaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming ngang sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, kapamilatan ning kekang krus at pamanyubling mebie, linigtas mu kami. Ika ing talapagligtas na ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, antimong anak nang inampun ning kekatamung mayap a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kapayapan pu kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing kekatamung mayap a Ginu, Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Antipona para king pamakinabang. Ding mabandi at mayupaya, magkulang la at dumanup. Dapot e la magkulang detang ating takut king Ginu. Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekatamu ngan.